Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. O di paano lamang tabi, Diyos marhay na Lunes na naman na kaaldawon sa Indugabo sa muya pong mga parahinan nyog. An sa muyang pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan na pagpagiromdom na sa paghampang niya to kaining semana asin kaaldawon, trabaho, kasiributan. An mahal na amang Diyos dapat enot permisa gabos. Happy birthday po sa mga nagsiselebrar siyempre kan kompleanyo. Fetsa Gis kan bulanin Hunyo kaya Hulyo 2023. Sundo na po kitang alas 10:30 man. Tingog kan banwaan nag-iimbitar mag-iriba-iba lamang. So natarada dyan na nagdadangog sa programa na sa inman na lugar lalong-lalo na po dyan sa Legazpi. Marhay na aldaw sa Saindo. Albay District sagkod sa Daraga. Maray na agad dyan sa kay Kapitan Pasano dyan sa Albay District. Siyempre si Kapitan Atan Rodenas Siringman, maray na aldaw. O dyan mambagatabi sa Bugtong, sa Gugun, Baryada. Gabos na tabi ha. Genial, así, me gusta a mí, así, me gusta a mí, así. Katuwang tadyan sa palibot ang news team, si Pading Jomar duman sa Premier Distrito, si Pading Al sa Segundo Distrito. Tercer Distrito ang samuyang Chief Reporter kumpareng Jimmy. Katabang si Ans Galero, sagkod si Joshua Bino. Sa Manibela yaon dyan, Henry Mata sa muyang mata sa kalsada. Siyempre, an sa kuyang co-pilot nyo yan, si June Napolis. So, nag-arantabay-tabay dyan sa radyo. Iyan po na nadadangog nindo sa indong speakers kan radyo. Si June Napolis po, an minabuga ka yan region-wide. The man from Poland, June Napolis. Sa newsroom, siyempre, yaon dyan ang samuya pong malalauman. The ever reliable News Director Mardela. Si Angel Namustasa may pinag-asikaso po on leave muna. Mantang yaon dyan si Jen Matthew Balyaran. Kasabay si Jimos Barrios. Sinda po ang nagsusurumadangon yan asin nag-abang pakan maburutwang istorya national, international, lokal. Siyempre, igabang po kaming social media account sa nag-aantabay man dyan, asin nagpapadagos kan mga istorya. Si Jimos Barrios. Ecstasy. Sa control technical o kaya sa IT, yaon po dyan si Richard Astor, asin si Trecia Marilitana. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning! Sa tuyang mga barkada para antabay ta si Yi na alaw rin Yi. Good morning tabi sa imo. Asin sa familia, siyempre yung familia Uy, asin familia Bitangkor. Sa tuya yan na suki man tabi and we acknowledge man po ta yan at least igo kita po nin mga nagdadarangog yan sa tuya sa programa Yung kunyang pala yun seldom kita magpuon nin pakidumamay pero mother baga kaya ni Jor na pagod yun nagadana yung namumuta na ina ni Jory B. Pago
yung si Jollibee sa tuya yan na pag-iriba digdi sa DCGB nagadanaan sa iyang namumuta na mother So our condolences tabi sa pamilya ni Jollibee and hali yan sa bilog na hierarchy man tabi kang PBN Broadcasting Network Incorporated tabi. So ina ni Jollibee na pago na maaram na tabi. And itong nangyari dyan sa uwas baga so pinagsusubaybayan niya to. Partikular na ay putok na bagayan ni kumpadreng Jimmy kasubago pa. So pambabadil gadan. So saro dyan security escort ito ni Congressman Joey. One of the first security escorts ni Congressman Joey mga nakaagi either as congressman as governor. Yan. Duwa na June ang nagada na dating escort ni Congressman Joey saro by natural death si Roy Baclao yan ito nagadan ito dahil sa kamatayan si Roy Baclao so tugang ni Provincial Engineer Dante Baclao yan pagkatapos ngunyan kasubanggi makangurungirhat na kanakaaging mga oras pala na I should say makangurungirhat na binadil gadan ining si Sir Ostonal. Magkairiba iyan, June. Kundi ko nasa sala, saro sindang grupo ka ito na nagtataonin proteksyon kay Congressman Joey na Salceda. Yan, kaya condolence po yan sa familia and we hope na iyan po ma-resolveran na krimen ta hilingan na ayan June what's happening tabi PD Kunanan, attention please. Uniyan yan, haranisa sa imo mismong area of responsibility tabi uwas kataning sa nabagakan ligaw nagkakaperang kilometro sana June from the police provincial office and the scene of the crime is sentro June di ba? Harampangan sana so hepaturakan police and they pigpipiling lugar yun yung mal elemento sa may simbahan pa tinira nako sus Mario Joseph gadan ining si Sir Joseph Ostonal buda susaro pang biktima yaon diyan so igwa na po nin mga sospechados pangarang kaya lang for reasons we do not know and for reasons that the authorities only have dahilan siguro sa indang operational concerns, operational matters day man ipipaluwas pa so pangaran kan mga sospechados. Pero yaon na po sa samuyang chief reporter kumpadreng Jimmy we sa DCGB bilang nagsusunod sa indang mga sa protocol sa madapat na sunodon iyan po paminsan nare-restrain man kami din not because of our own volition but because of the rules set forth by authorities which we do sabi na nga ni recognize kaya iyan po although baka nagluwas na iyan naman sa social media o kaya magluwas na naman sa mga maabot na minuto nasa sa indan na po iyan tabi but the authorities in fact itong suspetsado baga tabi June ako yao naman sa sarong ospital sa ospital duman na ko ani kumpadreng Jimmy itong pagngaran kan mga sospechados duwa man bagay ito June and igwa pa ata yung otoridad igwa nin operasyon pa because of the belief na tibaad bako sa na inidua na personas and igwa pang mga grupo o pag-iriba, personalidad na pwedeng pinagbubukod pa ninda ngunyan. And yan, po respeto po sa yun na nga nian operational procedures na dahil man kita maka-compromise kan operation para sa pag-seek ning justice diyan sa pambabadil gadan sa duwang persona na yan police officer at that tabi sa may hipatura and sa may simbahan pa nadali
So, iyo po yan. Kaya arog kaan, dahil may man na ipapaluas pa on air, ito po sa mga pangaran kan mga sospechado. So, we pray for peace and justice, tabi. O gun mo ang tabi. Pidi kunanan, ano na ba yan? Nangyayari, speed up tabi ang resolution na kan kaso nga. Sabagay, yaw na yung suspechados eh. All we have to do is to yung follow-up investigation pa and yung pag-file na kanagakani yung asunto kung ano man agad ang madigdiper niya to what's behind the story dyan sa nasabi ng krimen. Yan ang buminulaga sa satuya. Sa nakalis na mga oras naman, matinding pangyari, pas i-orden, digdi sa satuyang palibot. Sige, taod-taod ang iba pa, tamay mga hanap buhay mo na si Jun, ihabol mo na yan, go ahead tabi Jun. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na Binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinagakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, file for ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang nakagayunan, araw kan sarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0471 series of 2023. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Tugpugan sa trabaho? Kakayanin mo! Daming tatapusin? Di ka mabibitin! Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad! ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte.
Good news for all CAP education plan holders. CAP continuous payout. Releasing of payments shall be for both fully paid and terminated plans. For more details on the procedures and requirements, do any of the following. First, visit its website, capfail.com, where you can check if you have an available check and where you can download the requirements. Second, email to info@capfail.com. Be ready with your SFA or scholarship funding agreement number when you inquire. On Monday through Wednesday, July 10 till 12, there will be a special 3-day releasing of checks to plan holders in the Albay, Sorsogon, and Masbate areas at the Hotel Centro, located at Imperial Corner Los Baños Streets of Legazpi City, Albay. If unable to come on those dates, you may proceed thereafter to the CAP office in Lucena, Quezon Province, or any of the CAP offices nationwide for increase, amendments, and or releasing of checks. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, Tabi June. Buwelta na sa programa. Marhay na aga, Tabi, Mama Mila Good. Yan, sa Barangay Dos. Good na good sa Barangay Dos. Pagyaon si Mama Mila Good, Tabi. Gabos dyan sa Barangay Dos. Good morning da, sabi ni Mama Mila Good. Siyempre, yaon dyan sa Kagawad. Good morning man kay Kagawad Hufano. Siyempre, si Kagawad ito so saro pa. Si King na Abuedo, Kagawad King, gabos-gabos na Tabi dyan na mga barkada man niya to, ha. Sagkod yung sa Senior Citizens President, good morning man Tabi. Kay Kagawad Nantes, Kagawad Gludo, kay Grace Gludo, Uno Salye, and Senior President Citizens President Jelly Martinez. Yan, si Kagawad Magalong, good morning man sa Indo dyan. Grupo ni Mama Mila Good, maray na aga. Siyempre, so sa tuya man na viewer, listener, si Sir Jer Candelaria. Good morning, Sir Jerry Candelaria. Diyan sa Bert Cartint. The best man kamo dyan. Salamat sa padagos na pag-antabay man on air and online sa DCGB Tabi, ha. Uyan dyan sinda sa Washington Drive na. Haranisa na sa hanapon lang nindo. Haranisa na sa may Sampaguita Tourist Inn. Yan, magkaharampangan iyan Tabi. Turtaraplisan sa nang diit. Pasiring kamo sa airport baga. Sa tuong parte kan Washington Drive. Pag-abot nindo dyan sa may Sampaguita Tourist Inn, luway-luway na kamo. Maghiling sa na kamong pirmi sa tuo. Nahiling nindo yan. Kararayaan, tuong parte. Tasawala, kung pasiring kamo sa airport, sawala kunyan, ining Sampaguita Tourist Inn. Sa tuo yaon dyan so Bert Cartint. The best. Siguro na palang ngunyan dyan yung ceramic Cartint. Bako na, magayon da ito eh. Pero kay itong 3M baga, pinagdudukot, may ceramic pasinda dyan. The best man yan. Pulido trabaho, Tabi sinda, ha? Sige, Mama Mila Good dyan sa Barangay Dos. Maray na aga, Tabi sa Indo. Sabi ni Mama Mila Good kan Barangay Dos EM's Barrio. Kumpadreng Jimmy, good morning, Chief. Yes, salamat Tabi Padi. Kapadagosan inikan na puminutok na dakulang istorya sa banuan kan Uwas. And papangaranan tanay ning duwang suspitsado dahil ta haros pinagkorobora na niya to sa tuyang independenteng verifikasyon. Verifikasyon as in validasyon. Ali sa Usipina Belmonte Duran Hospital kung saan confirmed yaon an suspect and susaro yaon sa puder kan kapulisan and corroborated ini Tabi Padi sa report na nakuha niya to sa police. Basahon na lang niya to in toto ini Tabi Padi. Action taken report ini kan UWAS PNP. Hot pursuit operation were conducted by the personnel of this station and while chasing the suspects fired their gun to the chasing police officers and
Madali lang. Padaro na kulunta. When chance upon passing the military car, chasing police officers blocked their way and they were immediately arrested by the chasing personnel of Pulangi of this station and Pulangi MPS personnel who is conducting choke point thereat. They were informed of their constitutional rights in a dialect understood by them and brought to this station for proper disposition. Suspects identified as Richard Bunaobra, 35 anyos, Mayagom, and Fernand Hardinel y Regala, 37 anyos, member, sandali, sa edad, 37 years old, formerly member of Philippine Army AWOL, based at 65th IB, 9th ID, Marawi City. Both resident of Zito, Barangay Santiago, Old Nabua, Camarines Sur. Okay. Di primero compadreng Jimmy na ikat-short ka, so pangarang kan suspect. The first suspect is named as Richard Bunaobra, 35 years old, married. Richard Bunaobra, 35, may agom, ano? Taga sa ini databi, compadre? Both resident of Zito, Sibratu, Zone 2, yan. Barangay Santiago, Old Nabua, Camarines Sur. Santiago, Old Nabua, Camarines Sur. Ayun, Nabua. Okay, so ikadua tabi. Another suspect, Fernand Hardinel di Regala, 37 years old. Copy. Nagasadit-sadit ining topic babasa, minadakula, minasadit. Ilang pa day. Yan, sige. Former member formerly member Philippine Army AWOL, based at 65th IB, 9 Marawi City. Yan, 9th ID, Marawi City. Okay. Ya taga Marawi init, mga Marawi City. Ano, sige. So iyan so pangarang kan duang suspechados, Richard Bunaobra, 35 anyos, may agom, kan Zone 2, Barangay Old Nabua, Camarines Sur. Barangay Santiago. Barangay Santiago, Old Nabua, Camarines Sur. Then ining si Fernand Hardinel y Regala, dating miyembro kan Philippine Army AWOL, nakadestino duman sa Marawi City, compadre. Over. Copy. Oho. Si say ini sa dua arin so na sa kustodiya ngunyan kan police and arin so na sa hospital. Over. Sa hospital kung babasya niya to, sa entrevista niya to kasabago sa UAS PNP, sunaba dil so AWOL ining si Fernan sa Bitis. Okay. Oo. Sa walang Bitis. Si Fernand Hardinel i Regala ini so AWOL na dating membro kan Philippine Army na badil ini sa Bitis. Oo. Pilit niya to ini kasubago, nakatukaw, pagkatapos ang pandok niya Urubagunon, okay. Kiripot na sumata. Yaon ini sa hospital, ano? So si Pina. Sa JB Duff Hospital sa Ligao, okay. Din susaro, nailing ko ini sa mobile na kan UAS PNP. Dahil ko naisip kung pasain na ito. Roger to that, ano? Basta pero yaon dyan, ining informasyon na naguno mo na is officialmente hali na sa spot report kan Philippine National Police, which is a public record na, compadre. Over. Oo.
Yan, okay. Sige, tabi. Corroborated din sa si vlog niya tong separado niya tong pag-ogid kan informasyon. Roger. So i-backtrack ta na kumpadreng Jimmy basado sa company recovered, madali lang. Recovered from their position 1 unit Taurus 1911 caliber 45 and on board SIM color red SYM color red na motor with plate number 628 QCW. Iyon yung describe ko kasubago habang ngayon kita sa police headquarter. Iyon iso yaon duman sa ampagangkang police headquarter. Sarong motor pa duman, madugoon, posible, iyon iso nalulunadan kan may tama. Yan, okay. Sige di. Na-stabilisar ta na kumpadreng Jimmy Tabi so pangaran i-backtrack ta na tanganing mag-guide ta na sa tuyang mga parantabay so kapinunan hanggang sa nadakop kumpa no sinda. Go ahead Tabi, we will be listening. Go ahead po. Kaso Banggi, mga alas 11:49 o mga alas 12 ang duwang pulis na sinda police PCMS Joseph Postonal, 43 years old, married, residente ni Mayon Vista, Ligao City, Mayon Vista Subdivision, Ligao City, and Police Corporal Jeffrey Represa, 35 anyos, married, taga residente ni Libon, Talbay. Ngunyan, may baili duman tabi pa di sampangan kan may covered court sampangan kan police headquarter. And bali apat na pulis na kadispatsa para sa pag-secure kan pasi orden, seguridad sa kapalibutan. Ngunyan, habang mobile, yaon naka-standby, plus duwang pulis, ining duwang pulis na ining nabadil, nagpatrolya dahil ang tayo ang instruction kan chief of police na pagtaga-patrolyahan ang bisinidad kan simbahan. Tayo dyan mga madiklom na lugar, mga makahoy-kahoy baga dyan, na kuniguanin mga kumpul-kumpul na mga tao, mga kalalakihan, sitahon, pahalion, iyon impluensya o pwedeng may maraot na intensyon. Sagkod ng iyong mananggad, naglaog sa compound, sa bukasan kudal, compound kan simbahan, yaon duman so nagkapirang mga kalalakihan. Disinita kan duwang pulis. Kan pag nagsita, iyon na ito, tinabu-tabuan na tabi pa di, kiputok ibadil. 45, sabi, sa interview niya to, caliber 45, so ginaramit na badil. Then, iyon na ito, nagkaburukag na and ito dapat naghapot niya to sa hospital kung itong sa mga tama kay ni talagang dynamite describe nga ni sa to talagang fatal payo daghan tikaban mga tama. Yes, apoy rataan ginamit na badil is high powered yan ng caliber 45 ang klasifikasyon kain high powered firearm. Ngunyan paano ini na dakop signs to escape route ninda? Go ahead, over. Buruklusan na tabi pa di tipula duman sa duwang pulis duguan duman sa sakali bako man kaling sararom suga agihan sa nakan tubig tapos nakaantos na sa karaman kan hipatura tabo tanaw ini kunda isa nagid gibareli dangog supotok mga putok tabi padi taran niyon man sa nabuta nawan police headquarter an simbahan. So yan na ito nagkaigwa na nin responde naghat pursot pagkatapos naghagad na asistensya inalarma na sa mga kataraning na headquarter an Pulangi PNP nagdalagan ngo na pasiring da digdi nagturutararik mo na pasiring digdi sa may harong ni Mayor Domingo Escoto itong mga suspetsado pagkatapos pasiring naman sa Ligao o di na identify na sulunadan di nabuntutan inikan mga pulis diversionary tactic guide so pagpasiring duman sa Ligao pag-abot naman sa may area kan Ligao taririk naman sa mga suspek pabalik duman sa UWAS di nagburukoda na naman
pagpasiring duman sa uwas, nakaantos duman sa pulang gitabi pa de. Di nang alas-alas na nagkataon na may napaging military vehicle. Ayun na ito, nagtarabang na was police, army, and pulang gipinpi, nagkaigwanan nin choke point duman sa upland, pasiring duman sa dito duman sa main highway. Kaya dahil nanin nalusutan tabi pa din, nagparapaturaririk na lang digdi sa may LCC sa sentro kan Pulangi. Yan, dumana na nadali sa may LCC sentro. Sa sentrong-sentro na kan Pulangi. Dahil naman masyado nakabuilo, may tama susaro. May tama na kibadil. Yan, mga anong oras na ito na tuklo duman over? Kaya naaday ko na mga more or less, mga kwa na yan, mga kwa na. Maaga na. Roger, sige. Okay. Yun na yan ang kompletong detalye tabi pa di. Pangaran kan mga biktima, suspect, and sa motibo, yan nanday pa na-establish sagkod sa mga oras na yun. Roger, sige. Tabi pa di yan sa tuyang mga dagdag na informasyon, exclusive na pinagtugay-gayan kan DCGB News, Jimmy Nasalita. Out man na. Thank you so much, Chief Reporter Compadreng Jimmy and sa moyang Field Commander DCGB on assignment. So yan tabi bago kita mag-station break, standby muna Compadreng Al, i-rundown ta muna ang timeline kan insidente. Yan, inutunta na ang midbid kan pangaran kan duwang suspetsados na bubadadil gadan sa duwa man na miyembros kan Philippine National Police na nakadestino dyan sa UAS Municipal Police Station. Yung suspetsados na midbidan ang saro digde, dating miyembro kan Philippine Army na nakadestino duman sa Marawi City, ang pangaran Fernand Hardinel I. Regala. Dating miyembro kan Papa Alpha Philippine Army, awol, absent without official leave. Sarong miyembro kan Philippine Army nakabase sa Marawi City. Ang ikadawang suspetsado, Richard Bonaobra, 35 anyos, may agom, taga Zone 2, Barangay Santiago, Old Nabua, Camarines Sur. Dainin iba pang background na ipinaluwas ang otoridad digdi sa ikadawang binasa niya tong suspetsado kung saan ini konektado. Ngunyan, ang timeline kan events is igoning Barayli duman sa may covered court. Taharampangan masanayan, hepatura kan pulis sagkod an ining simbahan kan UAS Barayli igon na kadispatchar na pulis siyempre magmamantiner kan pasi orden. Ining dua na midbidan ining si Police Officer Ostonal buda si Police Officer Repereza. Ining si Police Officer Ostonal dati ining security escort ni Congressman Joey ever since sukan kainot-inuti pa and ito nagpatrolya sudua sa bisinidad kan simbahan ta duman bagaharan ni Buro Barayli sa may covered court man sa may hampangan kan munisipyo haran ni saman ipaturo kan pulis nagkukondukta ning patrolya while in the legitimate performance kan sa indang official duty binungbungan nagkapera duman na o kaya pinagsita nagkapera duman na mga yaon sa area yan binadil ining dua gadan ang gamit sarong high-powered firearm kalibre 45. Ang caliber 45 is considered as high-powered firearm iyan kan mga otoridad. Nagkaigwaning responde, gabos, nagburukudan, nakaabot duman sa may Pulangi, duman na nasa kote sa may LCC Pulangi ang duwang sospetsado. So there goes ang recent developments kayan na pinagsubaybayan po yan exclusive enot na puminutok asin ang istorya bilog po digdi sa mga programa kan DCGB. As of today, yan po ang latest sa nasabi ng informasyon. Kumpadre nga likan masunod oras Pilipinas, it's 9:38. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO,
Love Your Eyes. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. This is ang Surf Bar. New look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars. Ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, new look na. May Active Clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise? Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o papabakunahan? Papabakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, June. Good morning dyan sa satuyang mga barkada kay Sir Ato Lim
Yan, nagluluto na ngunyan an sa tuyang mga nanay, mga tatay sa kusina sa manlailay na parte po kang Pilipinas. Haloy ng kapartner. Diyan ang gamit sa pagluluto sa kalan an sa indang gasul. Petron Gasul. Mababakal po diyan sa Petron Top Gas Gasul sa Daraga. Yan, sentrong-sentro man kan Daraga, kataning sa nakan merkado. Yan ang Petron Gasoline Station. Yaon diyan ang Petron Top Gas Gasul. Sir Ato Limis the name, ha? Petron Top Gas Gasul. Good morning tabi diyan sa Saindo. Siyempre, sa tuya man na mga barkada diyan sa pinakabago man na ining milk tea bar, Kurimi 2D milk tea bar. Yan, puwerte. Japanese inspired na mga milk tea as in mga snacks dyan tabi. Yan, first 2D milk tea bar in the Philippines yan tabi ang Kurimi dyan sa Ayala Malls, Legazpi City. Istorya pa kita sa luwas. Nasa linya si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, thanks for waiting. Go ahead na tabi. Yes, good morning tabi. Pade, yaong kita nung digdi sa Orosite High School. Nagkakataripo ng mga estudyante ngunyan para sa payout. Yan. Kan educational assistance. Ali sa Ako Bicol. So, yaong digdi bisita si Congressman, Executive Director kan Ako Bicol si Congressman Pido Garbin Jr. Para sa pagtaon ng mensahe digdi sa mga estudyante. Samantala ng pagkataon tabi, pwede, o garing bakante si Congressman. Sige. Tabi, good morning si Pio po, tabi, DCGB. Morning Pio, good morning, and sa Kabusanagan Tabay, TV and DCGB. Yes, good morning tabi kong Pido, salamat sa oras. Primero po, why the need talaga na mag-invest kita sa edukasyon kan hobenes sa pagikan mga tabang pinansyal na yan? Go ahead po. Well, this is the best investment the government can give. Because, ang multiplier effect pag-abot sa edukasyon, grabe. Ramo, Pio, bilang sarong estudyante man kay ito na hali sa tiyos na pamilya, nahiling ko sa kaimportansyahan kang tinaong marhay na edukasyon kan sa tuyang mga magurang, and we were able to grab that opportunity, and kung hain kita ngunyan, it is because of the quality education na oportunidad na tinaustoy kan sa tuyang mga magurang. Siring man ang Ako Bicol Party List, the core advocacy is education, giving educational assistance, pushing for more budget danganing matawan ki katabangan sa tuyang mga hakian sa indang mga magurang. And right now, we see Pio na sa pag-iikot sa mga payouts sa bilog na Kapikolan, lalo na sa probinsya ng Albay, ang problema talaga, Pio, is on how they will afford the college education. So, digdi, 300 plus sining estudyante digdi sa Orosite, and I was able to talk to some of them. Siguro mo nagkatira, mga painting estudyante. Opo. Some will pursue college. Some are not sure sa rason na dahil sila nakalaog sa BIO o sa libreng edukasyon sa koleyo, and they are not sure whether to enroll in college. And that's high time, sabi Pio, Opo. na digdi sa Legazpi. So, Pigtataramtang Community College. Arog sa Daraga, arog sa Malilipot, sa ibang Banuan, Ligaw, igway ng mga community college. It's high time that the best investment really is on education. For those poor families na hindi makapag-eskwela at hindi naka-avail kay itong nakapasa duman sa entrance exam sa mga state universities and colleges, dapat may fallback sinda arog sa kansarong community college na itugdukan sa tuyang syudad. Ay opo, duwa ka bagay tabi Congressman na pinaka-importante primero edukasyon day pwedeng basun iyan sa mga beneficiaries niya to diyan. Mapadago sindang edukasyon tabi Congressman kaya nag-invest diyan Ako Bicol tabi. Ano po? Well, tama Pio. Bulk of our effort pagpa-abot kipondo iyo ang nakatalaad sa mga educational assistance para sa tuyang mga graduates. Opo. At sa mga koleyo. Opo, ikadua, yung community college, it's quite good enough. Ano ang recent tabi dyan, Congressman? Well,
students coming from poor families, dapat matawan si option. Oo. Because it's, kumbaga, the ibang option Pio is for them to go to college talaga. Opo. I mean, gabos din puton mo, muya mag-eskwela, magkapagtapos sa koleyo. Alagad, syempre, so gastuson, at din syempre kasabay na so pagtios sa indang pamilya, that hinders. So this is a wall, a barrier na nagiging rason kung nata they see that nagpo-pursue sa college. And therefore, we have to break that wall by, coming up with a solution. I think it's high time, Pio. Salo na panahon, warang community college ang syudad. Not, Dicomsin can only accommodate a few of Ligaspeños. Pero nakaulay ko si Mayor Awin Baldo. Sabi niya, kulang na kami sa classrooms, kulang na sa muyang pasilidades. Baka siguro magtutok naman sinda sa indang mga residentes, sa mga taga-Daraga, and therefore, sa mga taga-Ligaspi dapat has its own community college. Yan, so we're working it out, tabi, as hard as much enough, tabi, Congressman Pido, sa Ligaspi. Ano po? Well, Pio, tama ka, but it needs the, the LGU should be on the front line, Pio. And kami man sa Ako Bicol Party List can always, magpaabot ki pondo hali sa nasyonal pag-construir kayo ni inot na inot, so buildable space, so daga na tutuptukan kayo ni. Ang approval kan sa CHED and sa pondo madali na lang ang PO because we have the chairman of the Committee on Appropriation na si Congressman Saldico na prioridad edukasyon, salud, at mga kapag-pakinabang na programa para sa tuyang mga kababayan Bicolano. Opo, Congressman, balikan ta so benepisyo ngunyan na pinag-distribute. Tagura ano man po yan na marireceive nindang ngunyan? Over? Well, across the board, Pio, gabos sini nakaka-receive 5,000 pesos. Maski sa dahi na kantidad, alagad sa kulao ng katabangan sa lambang pamilya, lalong-lalo na suma-enroll sa college. Gabos, haputon mo, idadagdag ninda sa pang-enroll sa college. Yan, opo. So, it will go a long way, tabi, Congressman. Halawig iyan, tabi, lalo na sa mga talagang nangangaipuning maray sa edukasyon. Well, tama ka, Pio. And for those who will be entering college man and those continuing their college education, pagburukasan naman kang klase, mapa-apply naman kita for college educational assistance. Kasi sa ngunyan, ang tuyang pinagkukondukta itong para sa mga grade 12 Pio. Iyan, opo. Ining mga programa niya to, saro lang ini sa component, tabi, Congressman, kan institusyon na tabi na Ako Bicol? Well, tama ka, Pio. Our core advocacy is education, kasabay ang salud, infrastruktura, kabuhayan, livelihood trainings and programs. And that's why I also announced digdi that those who will not pursue college, please, sabi ko, take this opportunity na igwa kitang TESDA trainings. Kasi kung di ka mo makapagkuleyo, at least igwa man ki certification hali sa TESDA that can be used for local or even employment abroad. Yan, kabuhayan, turismo, as in, protection of the environment, environmental projects. Opo. Congressman, madangog kami tabi kung igwa pang mga maray na bareta coming from Ako Bicol. Go ahead po. Well, yung malang Pio sa aga, nasa Daraga kita. Doon sa Daraga National High School. Ang Daraga pala na National High School, Pio, yung pinakadakulang enrollee. Pag-abot sa mga grade 12, maabot sa 1,500. So, I think 4 to 5 days ang payout sa Daraga National High School. Yan, opo. Mabuhay ka mo, tabi, Congressman, sa Ako Bicol. Tabi, the best. Thank you, Pio, and more power sa PBND-CGB. Likewise. Thank you so much, Congressman Pido Garbin, tabi, Executive Ako Bicol, para sa activity ini sa Orasite High School. Padi, gari pwede tayong magbulta sa grade 12. Ikaw lamang 5,000. Dako na na bagay ng kampanahon tadi. Ay, gwa ka lamang dyan makahuro na estudyante na nabiyayaan. Makuha kita ning kuhan lamang. Reaksyon. Sige daw, tabi. Sige daw. Gun mo 5,000, gun makakapot ng 5,000. Talaga naman. Makahuro lamang. Pasalamat lamang. Sige sa mga estudyante ko. Sige daw. Kung lumusot ang signal ta. Video the spot kita dito. Sige. Yan. Nasa ako ang gayaan, nasa
covered court na yun eh. Sige na ibalik, kumpadre. Medyo difficile. Sige. Okay. Medyo mako naman ang signal. Sige pa rin. Okay. Thank you so much. Mario, thank you. Thank you so much, kumpadreng lale dyan sa luwas. Mabuhay po ako Bicol. Kung na yan, kumpadreng Nalde, institusyon na yan. Na ako Bicol na yan. Pinagalan kan nagkakapirang persona, nagdakula, hanggang ngunyan po, institusyon na yan ako Bicol. It's not just a party list, but institusyon na po yan. Both legislative vice and yan na pagtaonin na serbisyo po sa pangangaipukan sa tuyang mga sosyudad. Lado pa lang yan kang edukasyon, igwa sa lado sa agrikultura, medisina sa salud, asin iba patabi. Yan ang mga pinagpapaluwas na tabang. Dua kaya yan ang approach nila, yung tabang, yung pangangaipukan sektores, asin yung legislation na iyon sa indang mayor na responsibilidad. Daipig lilingawan yan kan ako Bicol, iyan ang mga tabang sa mga mandainlain na sektor. Tadyan nagpuon yun ang ako Bicol. Rumdumo ka ito, si dating Congressman Barcadata, Attorney Bato Cabe, di yung naghuhubakan sa iyang kamisita, mag-alsa sana ni mga relief goods, digdi sa DCGP nagpuon. Bako, riming ka ito dyan, matagang mag-iabutan alas 4 maaga. Dyan pitatambak sa muyang stage dyan sa baba, sa social hall. So mga ifig bababang relief items sa truck, ali dyan sa truck, palaog digdi tayo i-distribute. Congressman Bato Cabe ka ito. Yan. Nagkakapirang persona, nagtarabang-tabang, nagdakula, ayun na yan. Sagkod na ngunyan, institusyon na tabi. Kaya dahil piglilingawan yan, kanako Bicol. Yan kung sa pribadong kumpanya, corporate social responsibility. Pagtauning tabang, ikadua, tana sa mainstream na sindakang political arena, dahil pipabayaan man, an sa indang responsibilidad sa lado kan legislasyon. Prebas kayan John na pinagre-reconocer ako Bicol bako sana sa mga tabang na yan sa sosyedad, edukasyon, gabos-gabos. Kundi sa performance man kan sa indang trabaho bilang legislador, prebas kaya na natatawan ng rekonosimento yan sa national hierarchy is pinatukaw baga si Congressman Saldico as chairman Committee on Budget and Appropriations. Tiniwala iyan sa sarong bakong so normal bagang congressman na pig-ilihir baga kundi party list. This is the very first time na party list ang nagkapot kan sarong sensitibong komite sa Nasyon kang Pilipinas sa lado kan legislasyon, budget and appropriations. So yan po, Congressman Saldico kan ako Bicol na nagkakapot kayan, and yaon dyan sa Congressman Jill Bungalon, and ini man na si former Congressman Pido Garbin, Executive Director kan ako Bicol. Saro yan sa mga pruebas na pigtitiwalaan na both legislative wise and itong sa indang mga nakatudan pinuunan na pagtabang sa publiko tabi. Yan ha. Yan lang po kamo. May mga bareta pa kita asin mga temas pakalis kan mga pagirumdum asin news break. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan nin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin magkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Nay, sukli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Badi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Nasubukan ko kumbinsan ako'y nasugatan na year dito sa aking palad. Ang ginawa ko po ay pinapatakaw lang ng Fulvic. Napakabilis maghilong ng sugat. Sa ramdam ko'y napakaganda po sa katawan. Ako'y maagang magising, nakakapagtarba. Kung masyadad kumaito, ako'y nag-aaral pa si Palayan. Gusto ko rin po, 6 na patahan ng gulang. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Paisi, manungod sa Annual General Membership Assembly. Ipinapaaram kan manihamiento kan Aleco na susug sa Board Resolution No. 71 Series of 2023 na inaprubahan kang National Electrification Administration kan Hulyo 16, 2023. Gigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City ang Annual General Membership Assembly or AGMA kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 15, 2023. Aldowning Sabado, susog sa Artikulo 3, Section 1 kan Aleco Constitution and Bylaws. Hilingon ang mga pasunod-sunod kan mga aktibidades. Part 1, alas 7 hasta alas 10 ng aga, on-site registration. Part 2, alas 10 ng aga, program proper. Part 3, business proper. Call to order, Director Eddie V. Gumba, Board President. Pagdeterminar na igwanin quorum, Board Secretary. Pagbasa kan mga notisya na ipinaluwas manungod sa AGMA, Board Secretary. Bareta kan manihamiento, Engineer Wilfredo O. Buxit. Agenda, piga-proponir na buffer stock fund. Pag-amindir sa nagkapirang probisyones kan Aleco Bylaws, pagbago kan membership fee, ratifikasyon kan pag-renew kan sertipiko de rehistrasyon. Part 4, raffle draw. Imbitado ang gabos na mga miyembro konsumidores kan Aleco magdarasanan in bago o latest Aleco notice of billing o resibo kasabay ang anuman na valid ID with picture, siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Postal, Voters, Senior Citizen or any government issued IDs o anuman na dokumentong
magpapatotoo kan sa ildong persona. Dai pwede ang pag-atendir sa paaginin proxy o bako mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Ang mga miyembro konsumidores pwede man magrehistro online gamit ang link na ini agma2023.alecoinc.com.ph. Maghirilingan po kita. Diyos mabalos! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 3 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Base rebing bagong pagpoon para sa mga parauma ang pagiging lay kang New Agrarian Emancipation Act. Sigun kay ako Bicol Party List Representative Elizalde Co, dahil sa burado na ang pagkakautang ka mga Agrarian Reform Beneficiary o ARB, matatawaning access sinda sa iba pang support service as in credit facility. Sinabi na ko na sa pagkikini mas lalong mapapalangkaw ang produksyon as in dalansya kan mga parauma na iyo ang dalan para mapauswag ang saindang buhay. Kasabay kay ini inumaw kang House Appropriations Committee Chair ang sobra sa 31,000 na land titles na may 23,000 na ERB. Pigpapahiling ini na makusog ang suporta kang gobyerno para sa mga parauma. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa News Base. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mega One, ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Karimi Milk Tea Bar. Cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with the traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Karimi Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Karimi Milk Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Karimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Woolly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, especially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Woolly & Sons Corporation. Basta Appliances,
Woolies. Brought to you by Fuji Denso and Whirlpool. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Joey! Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda, ang idolo kan masa, dainang iba Joey Salceda, pagagos ang pagatudnin, serbisyo asin pagpadapa, sagapos na albayano, kay Kong Joey Salceda. Joey, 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 matinabang sa kapwa. Joey, an idolo kan masa. Joey, Salceda, dako nang nagibuhan padagos pa at pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco! Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga Batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorophenamine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, thank you so much, June. Doro, diretso kita. May mga informasyon kita. Tulong, sunod-sunod po ini. Maray na agad yan sa mga nagpaabot maning mensahe sa satuyang DCGB News Online. Tabi si Madam Irene Vargas, si Sir Jerry Candelaria, si Madam Celeste Belga. Good morning, tabi sa Indo. Report, kumpadreng, kaya nainot palan si Joshua. Joshua, good morning. Go ahead na. Yes, good morning. Tabi, Sir Pio, good morning sa mga paraan tabay. Location kan DCGB News. Siyaw kita digdi sa function hall kaining Hotel Centro Legazpi. Dahil ang tayaw digdi, Sir Pio, ongoing na itong releasing of checks para duman sa mga plan holders kaining college assurance plan. O pag-aabot kabagang CAP, tabi, Sir Pio. Nagpapadagos na sa indang payment sa mga plan holders matapos bagang mapundo ni na nagkapirang taon. Yan. Pero kunyan, good news para sa mga plan holders di man sa Bicol Region. Nagupo ng magbayad kan mga claims ining CAP. So sa mga nag-aarapot kan na lokasyon kainin, halimbawa pag Sir Pio, nakatindog ka pauyon duman sa may main entrance kan Pacific Mall, yaon inidigdi sa may right side na building, harani na sa may intersection baga digdi sa may S Imperial Street. Sa second floor sinda magsakat. And may mga nakapaskil man na CAP insurance digdi sa taas kan na second floor. Kaya madali man na mahanap.
yaon yung mga CAP personnel po ngunyan aldaw ng Lunes, sundo sa Miyerkules. Sa bagay, O, alas- madali masadang marlocate tabi Joshua ta sa Centro Hotel Sinda bako. Yan, yung Centro Hotel harani sa Saud kan Legazpi. Correct. Yan, no, maghapot dala hain tabi sa Centro Hotel tapos hain sukap so nagakuan kang college assurance plan. Ituro na sinda dumaan sa itaas. Roger to that. Muna po Lunes, sundo, Miyerkules, Sinda, Digdiserpio sa Legazpi. Very Po, good. alas 8 naga sundo, alas 5 ang hapo. O pag-abot kan Miyerkules, hanggang alas 12 na lang sindahan. Yan, oo. Pero pag Lunes, Martes, 8 a.m. to 5 p.m. O di kadakul managad na dapat na makapasiring na dyan. Ta 2 taon na na pendyente. Salamat nga ni tayao na si Dagiraray nagdi-distribute na kan na mga dapat man na makaresibi. Yes, muda apero di service sa Legazpi, pag-abot naman kan Huwebes, Sundo, Sabado, yaon matinda duman sa Crown Hotel sa siyudad kang Naga. Duma naman sa Naga. Para naman ito naman sa mga nasa Cam Norte and Naga area. Oho. Nya So ang kay po so day makahabol halimbawa na tagadigdi sa Albay buda pagtaraning na lugar, pwede magpasiring man duman sa Naga in kaso? Roger to that Serpio and igwasing danin pinagtao bagang cellphone number na Yan. pwedeng makontak para sa magkakanigong arrangement. Sige. Kung halimbawa dahil sinda maka digdi talaga personal. May link sinda na capfil.com yun sa pwedeng bisitaon or kaya cellphone number na announce ka sa bago tayo Yes. Serpio. Basta ako Opo. Giraray. Opo. Padakul kaya nagtukurontak sa tuya naghapon. 0917 0917 830 830 7219. 7219 0917 830 7219 over. Yes, Roger to that. Yan, oho. So mga plan holders dyan kan kap, tabi, dali-dali na kamo. Tanganing day abutan ng Miyerkules ning udto dyan sa Centro Hotel sa may Saud kan Legazpi. Ito yung Centro Hotel, separate sa function hall, mula sa mismong hotel. Yan, Sa Centro oo. Hotel baga, mismo sa hotel. Duman sa public market, Yes. yung function hall, hindi man sa may kataning kang Pacific Mall. Yan, oho. Makuan sa naninday dyan, maituturo sa na iyan, harani. Madali yun man sa namakwatan. Oo, pahiyapoton sa ayon Central Hotel, ayon sa kap, nagkangang kap, ituro na utuduman. Bako. Actually, kasubago, dito pa sa nangyang digdi, pero ngunyan, dakol na ang tawong nakapila sa tiyota, nadawag dito sa radyo. Yo. Kaya sa mga cup holders dyan, plan holders kang cup, dalagan na kamo dyan. Maghapot kamo dyan sa may Centro Hotel, hain so nagakang kang college assurance plan. Roger, bigyan sa laog kan hall tabi sirpi, igwanin tulong lamesa Yan. para ini sa general questions, igwanin para sa inquiries, igwaman na duman sa releasing. Ang pinaka-importante kaan, medyo marabas marandalagan. yan. O ang pinaka-importante kaan, darahon kabos na dokumentos ninda kan sa inang policy yung sa Roger, importante to certificate of full payment. Yan, so bayad ka na kabos, tapado ka na duman, nag-mature na sa policy mo. Roger. Yan, oho. Or kung mawara man ito, pwedeng magbit-bit siya na kay affidavit of loss. Tapos, i-verify sa system kayo ng CAP, very lenient man data diserte ang guidelines nila dahil masyadong higpit. Kaya, madali lang makakuha talaga kung yan na aldaw. Kung sa mga masabit pa. Igwa mambaganin mga resibo iyan buda may iyan na nakabayad in kaso talagang nawara na so kan plan holder so resibo. Yes, correct. Igwa mabagasin da dyan yung database. Iyon ang purpose kan database na pag nawara so resibo kan plan holder, mabiverify ka rin naman, bayad na baga. Iyon ang purpose kan sa database ninda. Yes, Roger to that, Sergio. Matatabangan sinda ka. Day man pwedeng pabayaan yan kang kap na bayad gabos pero nawara so resibo. Kairak man. Oho, sige. So, yan ang presenting sitwasyon tabi, Sergio. Very hands-on manayaon digdi. Ang court-appointed na Corporate Rehabilitation Receiver kaining CAP, si Sir Mark Marcelo, mula sa mismong Executive Vice President kan CAP na si Sir Buddy Cafe. Opo. Okay, Sergio, mga dagdag na sitwasyon digdi sa luwas.
Joshua Pino, DCGB. Thank you so much, Joshua, ha. So gabos dyan na mga plan holders kan college assurance plan, tabi, mga policy holders. Pasirin na kamo dyan sa Centro Hotel. Pagabot yan, hain tabi isukap, so nagakan kan college assurance plans, ko na sana kamo. Ituturo kamo tabi. Yan ang pinaka magayon na kwan dyan, landmark. Yan ang Centro Hotel, harani sa may Legazpi Public Market. Pasiring kamo dyan. Centro Hotel, hain tabi iso college assurance plan. So nagasikaso. Utod duman sa lugar na ito. Yan tabi ha. Darahon so gabos na dokumentos, papeles. Yan. Mga resibos gabos tabi ha. Yan. Salamat tabi sa... salamat dyan sa kwan ha. Sa tuyang mga paraan tabay nagpasalamat to. Halo yun na pighalat. Dalaga na kamo dyan tabi. Yung mga kwan, listeners niya to na igwanin policy sa college assurance plan. Centro Hotel, hanapon sa may saod. Pagabot niyan Centro Hotel, maghapot. Centro Hotel, hain tabi isuko niyan. So college assurance plan, so nag-distribute kan mga nagasikaso kan sa muyang policy. Ituturo ka mo kan, tuto naman. Madali o na tabi, ha? Si Sir Renen de los Reyes, good morning. Baka mga dalakatanduanes na nagdadangog na plan, tabi, yan. Yung tama tabi, Sir Renen, o yung mga kababayan natin niya sa Catanduanes, igwa pa ka mo ni sundo Miyerkules, disponer ng pamasahe. So, mga lalo na so nag-mature ng policy kan college assurance plan, 2 taon nining natenga. Por dahil kay tubagang pandemic na ito, yan, hinguhan na ka mo, maka-disponer, pasiring ka mo digdi sa Legazpi na tabi, hanggang Miyerkules na odto man iyan, pag-abot din digdi sa Legazpi, kung may madagosan ka mo, asikaso, pasiring ka mo sa Centro Hotel. Mahapot, Centro Hotel, hain tabi so nagakon kang college assurance plan. Tayaon masana sa indang hall, ituro ka mo duman na. Yan, mga taga-Tanduanes. Tama yan, Sir Renen, nasa imo man na kontribusyon and paabot impormasyon tabi, ha. Good morning dyan sa Indo, sa Virac MPS. Kumpadreng Jomar, 1st District, what's happening dyan? Good morning tabi, pade. Salamat, Pade. Good morning sa mga parantabay. Dapat na ang mga kakian na magtultol sa pag-eskwela, tangani na makatapos asin makakuanin maray na trabaho. Ini ang ipinahayag ni Police Lieutenant Colonel Yadok, ang Chief of Police kan banwaan ka o syudad kan tabako sa pagkikipag-olay sa DCGB News. Ang pahayag kan Chief of Police may koneksyon sa ginibong iskolaran kan Tabaco PNP. Parte kan pagbuno nindanin pundo para sa mga estudyante na papaeskwela o scholar kan Tabaco PNP, parte man kan good deeds kan Philippine National Police. Oo. Nakaliis na Sabado, nagkaiguan ng iskolaran kung saan pinartisiparan na ini kan mga paradalagan, hali sa manlain-lain na, siya kang gobyerno, iguaman na hali sa pribado, para magguno nin pundo duman sa duwang piga pa eskwela kan Tabaco PNP. Susug kay Yadok, ang piga pa eskwela ninda, iyo ang itong child in conflict with law na pigtawan nila ng pagkakataon na makapagbago, mahali sa indang maraot na kadakula na gawi-gawi asin makapag-eskwela makatapos sa iyang sinabi na magayon man ang monitoring ninda digdi sa indang piga pa eskwela, magayon man mga grade kung kaya siya man ang pudan sa mga kabataan na dapat na pagtultol sa pag-eskwela dahil ini sa indang madeterminar kan o ini ang madeterminar kan sa indang futuro. Oo. Napili natin yun mga CICL po yun, child in conflict with the law. Okay. So, minimaintain namin yan. Ang aim namin, makatapos, magkaroon ng trabaho at gumanda yung buhay. Gusto naman po ang reaksyon ng mga scholars natin sa tulong na binibigay ng Tabaco PNP. Okay naman po sa ngayon, nag-aano sila, continuous yung pag-aaral nila. Minomonitor natin yung grades. Okay naman yung mga grades, mataas naman. So, minimaintain lang po natin. Sir, ano ang message ng Tabaco PNP sa mga kabataan? Message ng PNP po sa mga kabataan, dapat magsumikap sila, mag-aaral sila ng mabuti para magkaroon sila ng magandang buhay at magkaroon ng magandang trabaho. Si
si Police Lieutenant Colonel Yadok ang Chief of Police Cantabaco. Aha. Pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGD. Thank you so much sa kumpadreng Jomar dyan sa pagdagdag maning istorya hali dyan sa Tabaco City Police Station. Tama po yan, tarabangan man kan mga kapulisan kung sa abot ka makakaya, nangangaipon ng edukasyones ha. Sa rupang report bago kita magbaybay ngunya na Lunes. And what's happening man at good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, maabot na sa 150 milyon pesos kantidad rin asistensya pinansal na ibuhos digdi sa probinsya kan Albay dahilan sa pag-alboruto kan Bulkan Mayuna. Ni ang latest na informasyon gikan sa Office of the Civil Defense o OCD Bicol sa pangyanot ni Regional Director Claudio Yucot kung saan sa nasambitan ng kantidad mayormente digding nagtaonin tabang o kaya asistensya ng DSWD Bicol dahilan sa 90 milyon pesos na kantidad ang napigtaraw kining non-food items as in food items pati naman cash assistance sa pagi kaining assistance to individual in crisis situations o ining AIC. Sinabi ni Yukot na sa ngunyan na uugmaan sa indang opisina katuwang gobyerno probinsal kan Albay dahilan sa daipaman na mamatian ngunyan Sir Pio na tigapod na donors fatigue dahil sa kadakol pang nag-aarabutan na tabanggi kan sa mga ahensya ng gobyerno asin man mga non-government organization as in civic society organization. Siguro sa indapig siguro kan sa indang opisina katuwang mga opisina man sa gobyerno provincial Canalbay na naitataon ng gadnin toltol sa mga evacuees as in dapat equal na napapakinabangan ini kan mga mayon evacuees dahilan sa siguro sa iya dahil pamaaraman kung sa good sa Lorina matiniraan mga ini sa mga evacuation center. Roger. Tabi sa Pio informasyon na dili sa luwas kay Bahal si Boy Ans Galero DCGP. Salamatan sa istorya hali dyan sa luwas. Sige, tama iyan na padagos pan pagbulos man kan ayuda para sa satuyang mga yaon dyan sa evacuation centers. Salamat sa informasyon hali dyan sa defense sa civil. Manguna rin baad makahuron taman ang gobernador kan Albay taigwa man yan sa tuyan nin kontrata na maipaabot ang mga impormasyon ninda dyan, maihapot tayan sa gobernador mismo kung kumusta na tabi na sitwasyon tangon yan man sa pagmantinir niya to kan evacuees digdi sa satuyang palibot asin iba pa. Sa pangaran kabilog na puwersa, salamat po kan sa indo paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay masunod tulos si News Director Mardila. Ako man po si Pio Fernandez. God bless us all. Tingog kan Banwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.